patah semangat ambo wirid. Iya kan? Ambo sampai taruh kaji gue ndak nyodangan ni orang. Apa anda datang ke kini danganlah kaji lady. Amalkanlah. Kalau makin banyak awak berbuat kecurangan kau pak di dunia, di akhirat nanti dilataan santiang awak maila-ila di dunia kau. Karena hukum di dunia kau bisa dipamainkan orang. Pandai awak maila-ila ndak kanai, di akhirat pasti kanai nanti. Ndak ndak. Laya do lupa malaikat Allah mencatat. Ndak basi kali lah awak kini dan salah prosedur lagi je awak. Ambo jadi korban macam-macam lah. Alape awak. Nanti di akhirat ndak ada. Pasti semuanya terjerat. Iya kan? Mudah-mudahan kita terindah dari nomor